Ja volim Matrix. Meni je Matrix fantastičan film i onda ga, kad god ga vidim, ja ga ovako gledam do kraja. Naravno, ima još filmova, mnogo volim filmove da gledam. Volim Petparačke priče, isto su mi ona scena sa Bačom, ona mi je fantastična, znači, gdje to, ali Matrix mi je i ona scena kada, ne ona scena kada nije tek shvata da može da izbjegava metkove, nego kada ona scena kada oni krenu ka njemu, pred kraj filma, kada on ovako zaustavi. I kad uzme jedan metak, pogleda ga i oni kao svi padnu. To je meni vrlo važna scena. To je ono što ja i želim da radim. I mislim da je to jedna užasna važna stvar. Da budete svjesni trenutku u kome se nalazite, da ga analizirate, da ga usporite, da ga stavite da radi za vas. I čitao sam fantastičan komentar za Nikolu Jokića baš. Kaže, Nikola Jokić, vidite, znate većina kakav je on i njegove predispozicije i sve, ali šta je napravio? Najbolji košarkaš na svijetu. Znači, on nije se prilagodio drugim igračima, nije pokušao da bude brži, bolji od njih, snažniji i jači. On je promijenio igru, on je usporio igru. I kada gledate Jokića, sve ide u njegovom ritmu. Znači, on ritam rastura, ritam utakmice, ritam protivnika i čini da vrijeme usporava. I zato on sve sagledava, on sagleda i može da upusti one pasove i može da donese odluke. Nevjerojatno, odakle njemu ta sposobnost. Vjerojatno ni on kao ni Keanu Reeves nije svjestan da on ima u sebi to, nego to prosto mu je prirodno. Baš dosta razmišljam naravno o Đokoviću i o Jokiću. I, na primjer, imate Đokovića koji je terminator, znači upgrade. Znači, ako je Nadal jedan nivo, Đoković je isto to, samo još bolje, još snažnije, još koncentrisanije, još surovije. A Jokić je drugačiji. Jokić nije ih pobjedio njihovim oružjem, nego je promijenio igru, samu igru. I zato mi je to, znači, kako rekao, nekako je Đoković kao, kad bi govorio, on je kao onako neka tradicionalna industrija, on je neka bolja verzija automobila, on je kvalitetnija oprema, kvalitetnije mašine, kvalitetnije roboti, kvalitetniji sada. A Jokić je, na primjer, on je vaša generacija, on je millennials, on donosi odluke kako se donose odluke, znači sada drugačijim pristupom cijeloj stvari, drugačijim pogledom na svijet. Znači, on je kreativna industrija, on je copywriter, on smišlja, on je smislio električni automobil. Ako je Đoković, ne znam, Lexus ili Maybach, znači, ili Rolls Royce, Jokić je Tesla. Znači, to su potpuno, znači, neke paralele o kojima ja dosta razmišljam i zato kažem, taj osjećaj u kojoj je Neo u tom Matrixu, koji prolazi kroz taj cijeli Matrix prvi dio, znači u kojem prolazi kroz saznavanje ko je on, odbijanje da prihvati ko je, šta je, pa ga mlate, ovi agenti, pa on to hoće, pa neće, pa onda mu objašnjavaju nisi ti taj. I to je vrlo zanimljivo, kao mi kažu ti nisi u stvari izabran. I onda on kaže, pa evo ja nisam kao super, kao sad ja mogu da se opustim. Rekao sam onda ja nisam taj. Znate, to je sve što je, na primjer, Jokić govorio. Rekao, nisam ja, šta ja, nisam ja MVP, nisam ja najbolji. I onda je u nekom trenutku neko mu je rekao, pa nemoj da si lud, jesi čoveče, kreni. I onda on sam shvatio, pa jesi, i počeo da uživa u svojoj moći, u svojoj snazi, počeo da pomjera granice. Tako da je Matrix baš nešto što ta scena gdje, kažem, Neo prepozna i onda onaj trenutak kada mu protivnik shvati sad sam nadrljao, znači gdje on rasturi sve. Eto, to je. Meni je Jokić bio zanimljiv, ja sam gledao njegu uživo, kad je odigrao prezentaciju. Sad vidite čovjeka koji je za 2 metra, jedva se kreće, nikakva građa, jedno misli, brate, ovaj najbolji, i onda uzme neki pas, baci nešto, odigra neko, i onda mi to bilo fascinantno. Čovjek kao poje uopšte nije kao oni košarkaši američki, kada ih vidite, oni su baš atleti, da. A on ima skroz neku svoju percepciju, sad bi postao najbolji. Vjerujem, ja sam mislio da napiše neki tekst kao prvi srpski unicorn. Unicorn je pojam za kompanije koje su milijardu, ali to je trebalo bude tekst o Jokiću, jer nije unicorn samo ti da vrijediš milijardu, nego unicorn je stav, unicorn je poruka, to su vrijednosti koje nosiš. Stvarno to šta je on donio ne samo u tom sportu, nego šta je on dao ljudima za cijelo čovečanstvo, šta je on učinio sada, to je nepojmljivo.
Znači, Đoković je to uradio, dječak iz male Srbije, najbolji na svijetu, najbolji u istoriji. Znači, sad ovo je isto. Znači, šta ti treba? Treba ti tabla, lopta i udri ili reket. Neverovatne priče. Ja volim te paralele sa sportom. Sport je nekako najiskreniji, zato ja volim i berzu. Na berzi nema sakrivanja iza nekoga. Ja na berzi se borim protiv miliona ljudi svakodnevno. Znači, nema tu drugačijeg. Ja moram. I sad i meni to je interesantno da ja probam da budem u stvari možda najbolji na berzi na svijetu. Da napravim najbolji rezultat. To mi je sad recimo da budem ja kao oni. Da probam da to sad svoje primjenim na polju koje je moje polje, a to je berza.